Hola, buenas. Hoy vamos a resucitar la batería de un aspirador portátil Ufesa. Bien, este es el aspirador, tiene aproximadamente unos 8 o 10 años y la batería ya no anda especialmente bien. Así que lo que vamos a hacer es resucitarla haciendo uso de un cargador de baterías de 12 voltios y 4 amperios, que se usa normalmente para coches. Bien, aquí nos indica en este selector si está a 2 o a 4 amperios. En este caso está a 4 amperios y es lo que queremos. Pues bien, lo que tenemos que hacer es extraer la batería del aspirador. En este caso, en este Ufesa es extraíble y por lo tanto se puede quitar y poner. En otros no son extraíbles y habría que desmontar el aspirador para extraer la batería o tener acceso a la misma. Y lo que vamos a hacer es identificar el positivo y el negativo de la batería. En este caso está identificado este como el positivo y este como el negativo. Es una batería de 12 voltios y 200 miliamperios. Y lo que vamos a hacer es meterle 4 amperios y 12 voltios para aumentar su capacidad a, por ejemplo, si actualmente está en un 20% de su capacidad máxima, para ampliarla a un 50 o un 60%, lo cual está bastante bien para un aspirador que tiene ya sus años. Pues bien, si no tuviésemos el indicativo de cuál es el positivo y el negativo, lo que tenemos que hacer es coger el polímetro y comprobar que nos da un voltaje positivo. En este caso nos da un voltaje positivo y por lo tanto es correcto que este es el positivo y este es el negativo. Apartamos el polímetro y colocamos esto para darle el chute. Bien, esto se puede hacer con este cargador o con cualquier otro cargador de 12 voltios que tenga más de 1 amperio. Porque si tenéis un cargador de 12 voltios y tiene 250 miliamperios, para eso usáis el cargador que viene original aquí y ya está. Lo que importa es el amperaje para que aumente la capacidad de carga futura. Y así que vamos a ello, vamos a darle toques de unos 10 segundos. Yo normalmente recomiendo hacerlo como unas 3 veces, probar y si ha ido bien, pues luego volverlo a hacer como unas 3 veces al día siguiente cuando ya hayáis hecho una carga completa y una descarga. Así que ponemos la pinza del negativo en el negativo y la pinza del positivo en el positivo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Desconectamos y comprobamos la temperatura de la batería. No se ha calentado, así que podemos hacerlo de nuevo otra vez. Si vemos que se calienta mucho, hay que parar y dejarlo por un tiempo hasta que se enfríe y luego volverlo a hacer. Si se calienta, mucho. Si es un poquitín, es normal que con las cargas y las descargas la batería se caliente. Menos y más. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Desconectamos y comprobamos. Se ha empezado a calentar un poquitín, pero apenas nada, así que se puede volver a hacer tranquilamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Desconectamos, comprobamos temperatura. Sigue más o menos a temperatura ambiente, quizás un poquitín más, pero está bien. Bien, esto se puede hacer de 3 veces en 3 veces, de 4 en 4, sin llegar a abusar mucho y comprobando que no se caliente en exceso. Si se calienta en exceso, hay que parar, hacerle una carga completa, descarga y comprobar que ha funcionado bien. Si no, pues también se pueden romper las baterías, pero en este caso o en otros casos la batería ya está relativamente muerta, por lo tanto si se estropea, pues se ha estropeado, ya estaba rota. Así que vamos a coger otra vez y le volvemos a dar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Y por esta vez ya vale. Está un poquitín caliente, pero nada en exceso. Esta batería funcionaba bastante mal, pero desde que empecé a hacer la resurrección, por llamarlo así, de la batería, podéis comprobar que es una batería que prácticamente ha vuelto a la vida, aproximadamente, como digo, un 50 o 60% de lo que era en origen, pero a lo mejor se puede conseguir incluso un poquito más con unos cuantos toques más, pero tampoco hay que pasarse y si funciona un 60%, aunque el aspirador sea viejo, es suficiente.
respecto a resucitar una batería de un aspirador portátil Ufesa. Un saludo y hasta otra. Si te ha gustado este vídeo, dale like. Si no te ha gustado este vídeo, dale like. Y si quieres ver más, suscríbete.